Saichung islaile khorong mi se hamku go Saichung tong naile khairok susuk bok lai khele bono sochanai kari Saichung islaile khorong mi se hamku go Saichung tong naile khairok susuk bok lai khele bono sochanai kari Khai tor chongwi rumale molbrum ni bagwi tong thung puilani simi pai thak jora molbrum ni bagwi tong thung Khai tor chongwi rumale molbrum ni bagwi tong thung puilani simi pai thak jora molbrum ni bagwi tong thung Ikno ham jak nai borok bosak no bo ham jak Saino ham jak nai borok bosak no bo ham jak Ikno ham jak nai borok bosak no bo ham jak Saino ham jak nai borok bosak no bo ham jak Khai tor chongwi rumale molbrum ni bagwi tong thung puilani simi pai thak jora molbrum ni bagwi tong thung Kaitong bay nung muna forum pai abay de ui bay kai sway de bakari hamdari tunai sa hamyak lai tong tu tekala biya ni jora tu bo bay no tunai de Norok kichi norok hamjak lai di Bebak ko khui thai tong lai di Omo se kaham khe thang sa khe Bebak no khai tono Norok kichi norok hamjak lai di Bebak ko khui thai tong lai di Omo se kaham khe thang sa khe Bebak no khai tono Khai tor chongwi rumale molbrum ni bagwi tong puilani simi pai thak jora molbrum ni bagwi tong Devolma, te, sumen, devolmano, devaudi, ustango, sakitis, ha, sazla, te, olakathani, Mumbai, Owisho, Angno, Ani Saitri, Yasabilaka, Dirini biasa Osai hunjak nai ro Norok ni hikno hamjak di Hai Prubo, Nonono, Soike, Kubike, Bukariwai, Samtari Tongnai, Osai hunjak nai ro Norok ni hikno hamjak di Angnono, Ani hiknui, Yasabinaka, Denono, Ani Tongkurio, Baksakai, Abani Muitumari, Demukumu, Iya Sutamno, Noroka. Molbrum ni bagwi tong thung puilani simi pai thak jora molbrum ni bagwi tong Nini thani khabera Nongni thani kubike hamjongong kuplongmi tongthung Horaksabai, Horaksa Soike, Hamdagi tongthung Kaitani khaksama Hamari, Nonin nukung kadalau tongkaitung Amen Oh,
kayu kusumi bagai kai toro halok no bokha nang bayano chonggai khatung mani no mane ho khatung mani no mane Declaration they giving our certificate. Sini Tripura Baptist Christian Union. Semua hari raya tike jebro kajian sun certificate dari declaration tayo kayo boro. Tong ombukan am tini Tripura Baptist Christian Union te Komolpur Baptist sini Demani kusunggo te kaitani kusunggo te Mumbai ang dikar kayo khatung mani no mane ho khatung mani no mane Langmani subrayung senam khao halokno hamjang ma kupulung tongsi thungo halogo oi to bai khalogai kai torni kok thayo khano bera sugai kai torni sumayo Sumen khani dari sini kapal di saju selfie ini memang di pasanggo motor di pasanggo alasatla di Malakasani Mumbai ini yago Norok ini sini Hamzangwani Kaham Aiton Norin Lukungo